chiamenzi dvd il crono è serio di una soluzione carlo di rino e non questo dire marco pietre se hai visto il video di velox quello lì di oggi si è quello che trova l'ottica dei ricordi tivo giuro ah si lo so io mi faccio l'ho sblocato figo per la prossima battle passiva mi sciopo le spade non esce un po' se hai capito chi esce un po' sto gioco da merda dovrebbe fallire il cerchio 30 ah andrà volta eh ma non c'è lo shop di base se non lo facevamo siamo dopo fanno 2 3 ma l'orto per il livello dei 20 livelli in ten secondo ma chi è a chi? ah siete i crim te lo giuro sta roba mi sembrava una persona a terra allora avanti timo stasera livelliamo un po' no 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 è una madonna cosa spara curate kree devi curate e poi vediamo si vabbè ma cosa spara righe ma sente come spara ma come spara righe ma cosa cos'è sto rumore alzate e tirate subito giù liberi che mi sa che stai a pusha non ci sa più scampi scampi io ho messo il cronem e come se c'avessi gioco del prestigio sul chilo che mi vi c'erano le stranzate la ceresa è vero cosa hai detto hai messo il cronem e come se ho messo il gol e capa il resto della classe è uguale si ok c'è proprio matto conferma vabbè devi vedere prendi scotto e poi prendi il ferrari edificio la destini per la pelle rapere prima me droppi in arma ce l'ha fatta fa un logout raga macchina una messina ce l'ha si gliela fanno cioè io non c'è le armi però c'è la terra ma non mi sono io ti sei da 40 no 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 mi guardi so vivo imbecillo boh ti mi chiedo un'arma però dopo quinta donna un'arma Se serve qui c'è un cucile di precisione Vabbè no la SPR Scrivete questa regà Scrivete la scipola fametta Regà non posso morire Non posso morire giuro Dammi la SPR Ma hai scippato la MP7 Dammi la SPR No scusa è sbagliato Dammi la MP7 Dammi con l'arma lì E' nerzo il P90 col mirino strano Dambacile e brego come sa C'hai sciacallo, artificiere, a sangue freddo tutti insieme C'hai tutte le specialità che poi usi già nel gioco in una volta, tutte Regà, regà Regà, voi non avete capito io ho il Juggernaut, non posso morire Dove cosa vuoi dire? So il lancio del Juggernaut Quello che cazzo aspetti Ma no lo tengo per la fine perché sono metri in primo Se mori porco dio Andri A me il volante Se mori lo droppo prima che mori No se mori lo droppo a quell'altro E se non l'ha droppato Ci camperamo a centro safe E lo droppo quando Tirate l'altra volta Ma è la roba piccistro dei suoi bordi Andri A centro te la serene tutti Guarda, guarda qua, guarda qua Guarda qua Guarda qua Ma infatti non lo droppo adesso La taglia però la potremo scombrare Non lo spreco manco questo Vi giuro Regà, c'è gioco di prestigio Sto qui Ma hai visto quel tiro con falso coloniere grattele? Con la macchina Con la bimba che tira in più E li fatti non ne metto E li fatti non ne metto C'è gente qui Orecchie E li fatti Sopra dei nuovi Sopra dei nuovi Perché non mi fa sdraia sto gioco del merda Entrate qua E mi vado dei genti qui a casa In movimento Col piccino raga Sto vivissimo Grazie, un avvicinamento Troppame lì Raga, ci dobbiamo camperà Non posso morire, giuro No, devi lanciare il giallo Non so cosa aspetti Andri Veramente Aspetto la fine resta safe Te tirate di me Tirate di me Se no mi trinami prima Non ci scordi di me Ma alla fine resta safe Safe Funzione Perché vede nel cazzo giallo Piamolo in realtà L'hai lanciato te Eh esatto Poi voi mi dovrete coprire Quando lo tiro eh Oddio Tiralo tipo qui però Qui c'è un nuovo visuale Movimento Come minimo meccichino Ne dà non so dove Ma l'interio se lo tiro sul tetto Lo posso prendere da sto tetto eh Lo tipo interiore se salto lo posso prendere Se lo tiri qui si Ma se lo tiri qui si In movimento Se butti un gioco invece sei in buffo Spero che non lo sprechi poi da me Sì vabbè non pusciamo raga Ma che pusciamo la geramo diretto da qui No no è sotto schermi non è qui Fidate È sotto a Dem Qualcuno è passato a quello che ha detto Ma proprio dici Cimo Corazio no è già È lì Guarda li vedi c'è sotto In movimento Io l'ho visto vero Io l'ho visto vero C'ho sotto a Demo Anche li vedi Sotto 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 Tu non ti preoccupare di nulla amico Ho venuto un veicolo Guarda che arma de merda che c'ho Si fa una chilsa Gesù Quest'arma Pronti raga Ricevuto Io c'ho il specialista Porco di 15 secondi C'ho bisogno di dire nella finestra Raga tanto almeno mi servono più C'ho una sola prova Tutti i colpi Perché a te non ti serve Ah c'è il finti se c'è il giallo Davvero Dove lo devo tirare? Qui Dove non interrompe il cazzo nessuno Qui Qui è un po' più alto Sì bene Sì bene Se non lo fa via Ancora 25 attivi nell'area operativa Avete un lancio di cui faccio ammesso in arrivo Sì sì se fa via E' finita E' tanto quello lì Andri Fattelo No Guardate il luto mio Sviate tutto Sei visto Serve a qualcuno Sviate da salto qui Colpi da R Mitraglietta Qui Eh non droppate Vado laggiù Ma c'è il Jag Se vuoi un raga deve venire verso noi sto coglione E' un po' più fia Ecco il coglione Raga L'hai fatta Non l'ha fatta Un'altra Un'altra Sì procedo Un'altra lassù Ho colpi di piccolo cazzo Mi attaccano Oh shit E' lì eh E' lì eh E' dammeli a ti volcare E' dammeli a ti volcare E' dammeli a ti volcare Si muovi Il movimento Aspetta Se mi sto a sparare Mi posso fermare i colpi No ecco Dicino No ce l'ho Devo un saluto Non è questo Ma ho venuto Cioè non sono stati da loro eh Sì Hai morto? Sì lo voglio Quanti kill c'hai Andri? Sono curioso Una Ah no Però Ragazzi ma lì c'è un lodi Movimento Oh Assoluto Cazzo in arrivo Spostamento della scuola Sono lì sotto Oh ma fuori dal tuo cappolo nemico Al riparo Sono qui eh Ma urlate un botto Ma urlate un botto No Colpi a R raga Scrivite prego colpi a R Non ce l'ho Cri Non so se avete capito Raga Dovete correre un botto Non ce l'ho proprio perchè E' vero dobbiamo correre un botto Dai GC te prego Non mi incontinua in vita Questa Questa parte c'è sicuro raga Si Non lo so Eh si infatti A destra erano Stavo vicini Stavo vicini Non mi dovete sta vicini No per ora no Qua c'è un basco di rutto L'ha vista? L'ha vista? L'ha vista? No è stato sì porco dio Lancio una stordente Oh Giorgio Dammi Lancio una stordente Qui! Attenzione! Scammata da retrusco Oh guap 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 Ricotta morì Sì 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 Ragazzi Silenzio un attimo Giorno ma seriamente Sì Merda Cerca Amico Riffate No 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 immediately M'è sta Aiuto Le copro ma dovemo Usa uno Dovemo theatraria Sali qua Quattro team 3 meno di 10 nemici rimasti state perdendo il terreno era dietro in movimento è per il sinistra non ci so sono tutti da dietro ci fanno il giro da sopra per me state alti, state alti ma il gioco recuperava la vita una volta si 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 lì sono l'argip l'ho visti 3 team 9 persone 4 siamo noi eccoli qua davanti dove? no non l'abbiamo chiappato era qui vado di qua serio? lancio una stordente ma è nata partita ma sarei a ping verde? no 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 io manco eccoli non manchi? io lo so non ho fatto una kill questa partita del merda fidatevi il junk ho seconda partita raga fidateee fidateee visto che c'ha ragione andry ma te adesso sull'elicottero sei un junk internauto spaccate i culi ora provatele che sto preoccupi grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti